Бер юлы ике байрам. Был көндә Миякә районының Исламгол авылында Өйәҙе йылғаһы аша күпер асылды. Һәм тифтәгә яҡын нәҫел вәкилдәре үҙҙәренең туғанлыҡ ептәрен барлаган шәжәрә байрамы ойоштырҙы. Тифтәгә яҡын күрше, шулай уҡ башҡа райондарҙан 1000 ырыуына ҡараған ауылдарҙан ҡунаҡтар йыйылды унда. Беҙҙең ижади төркөмгә лә улар менән күрешеү, байрам шатлығын уртаҡлашыу мөмкинлеге тыуҙы. Исламғолда көслө нәҫелдәр йәшәй. Шәжәрә байрамында шуларҙан барлығы 11 фамилия вәкилдәре үҙҙәренең шәжәрәләре, арҙаҡлы шәхестәре, ғаилә тарихтары менән таныштырҙы. Мең ҡәбиләһе башҡорттарының тарихы буйынса, әлеге ваҡытта Бишбүләк районында урынлашҡан Аҙнай ауылы халҡынан 5-6 яңы ауыл барлыҡҡа килгән тейелә. Аҙнай Олатайҙың 9 улы булған, шул 9 улы белән һәм инде бер туған ҡустыһы Бигеш белән шунда Аҙнай ауылынан күсеп килгәннәр. 1716 йылда ревизийский сказка нигеҙендә Исламғол ауылы бар, аңар сығыларын мин тапманым әле. Минем шәжәрә Исламғол Олатайҙың Рахматулла улынан Мөхәммәд Рәхим, Мөхәммәдияр, Ғазиз, хәҙер. Ғазиздың улы Шаймарҙан. Шунан инде Шаймарҙанның улы Шағали, минең инде Шағали. Беҙҙең атайымның 10 бала булған. Мында Аҙнайҙан башлаһаҡ 11-нсе быуыны инде беҙҙең балаларының хәҙер. Тыуған яҡты өйрәнеүсе Әйүп ағай Ғәниев Исламғолға күрше генә ятҡан Кәреш ауылының да Аҙнайҙан сыҡҡанлығын архив мәғлүмәттәренә таянып иҫбат иткән. Уның фамилияһы 18-нсе быуатта йәшәгән Әбделғәниҙән китә. Ул шулай уҡ Миякә районында ғына түгел, Рәсәй, Урта Азия илдәренә таралған Ғәлимовтарҙың да шәжәрәһен эшләгән. Ғәниевтарҙың шәжәрәһен эшләгәннән һуң бер иптәшебеҙ, танышыбыҙ Ғаяз исемле килеп бына шушы шәжәрәне күргәндә, ул Ғәлимов бит инде, уна Ғәни белән Ғәлим бер туған. Миңә дә беҙгә дә шуны эшләп бир тигәс, мин бына Ғәлимовтарҙың тоже шәжәрәһен эшләргә булдым. Бына ул Ғаяздың һорауы буйынса, бына шул уҡ Балта ырыуынан килгән, Ғәниевтар ырыуынан килгән шул Кәреш ауылы Ғәлимовтарҙың шәжәрәһен эшләнек инде. Бына бында шул уҡ әйберҙәр ҡабатлана. Миннәфтең улдары бит инде Рәхимҡол, Рәхимҡолдың улы Ғәлим, Ғәни булған бит инде. Ғәнидекен эшләнек. Бына һәр Ғәлимдең шәжәрәһе инде бына был Ғабдел Ғәлимдең шәжәрәһе. Шәжәрә байрамында Ғәлимовтар үҙҙәре айырым бер оло ҡор йыйҙы. Беҙҙең бына Мөхәммәд Вәли, ул мулла, указной мулла даже булған, революция етмәгәс, килеп, даже раскулачивать итергә иткән булар. Беҙҙең инде бер бик грамотный апай бар, Һәди апайым, ул сельсовета секретарь бул, апалар. Шунан сыҡҡан беҙ менә беҙҙең ней, Ғабдел Вәли, атайым Ғази Камал әбей, әбей тип йөртәйен инде беҙҙең ҡартай муллаға. Шунан менә аның уже китә Хәйҙәр, Һәдиә, Нурия ҡыҙлары балалар инде. Аҙаҡтан алар таралалар менә бу клан беҙҙең Средняя Азияда. Мен менә специально барып Средняя Азияға яҙдырып алып ҡайттым менә шулар. Бегабад, Ташкентский область бит, Бегабад ҡалаһы. Шунда беҙҙең менә апайлар тора. Булар апайлар бөтөнсә уҡытыусылар, заслуженный уҡытыусылар. Даже менә Яҡуп дигәндә директор школы булып эшләй шунда. Булар заслуженный. Менә ҡайттылар менә аның ҡыҙы, Хаки апайымның ҡыҙы Фәриҙә, ул Оренбургта тора инде. Я внучка Газиз Камал, это моя бабушка, она уроженка Карышева. Она с Карышева. Затем моя мама в детстве, когда закончила в Карышево 4 класс, они уехали в Узбекистан. И очень долгое время там учились, жили. И всю жизнь, пока они там жили, они мечтали вернуться на родину. Но эта мечта осуществилась только сейчас, когда мы, дети, их и выросли. И у нас появилась возможность потихоньку возвращаться в Россию с Узбекистана. И вот я сегодня первый раз на таком хорошем празднике, который показал мне мои корни. Я очень рада узнать вот эту всю обширную свою родню. Я здесь со всеми познакомилась, очень многих узнала. Это очень нужный праздник. Ауыл халҡы, байрам ҡунаҡтары шишмәләрҙән һыу эсте. Өлгөлө ғаиләләр, зауыҡ менән йыһазландырылған һәм тәртиптә тотолған ихаталар менән танышты. Ауыл өсөн бик күп хеҙмәт иткән шәхес Рауил Шәғәли улы Шәймәрҙәновты иҫкә алдылар.
Яхшының кунагы бер көндә тигәндәй, Исламгылда ул көндә 2 байрам бер юлы үткәрелде. Район һәм республика казнасыннан бүленгән аксалар исәбенә быел Өяде елгасы аша яңа күпер төзеп куелган. Biz Башкортстанда яшибез. Именно безнең башкорт авыллары шушы үзләренең культуралары белән, үзләренең әйтегендә чыгышлары белән, үзләренең матур яшәүләре белән, күрше өлкәләр белән, күрше районнар белән безне тоташтырып тора. Исламгол авылы бит инде үзегез күрәсез, ул Оренбург белән тоташа безне Бишбүләк районы белән. Если без Илчегөл ягына барсак, анда Әлшәй районы белән тоже башкорт авылы бит инде Нарыстаулар. Мин шушы башкорт халкына зур итеп рәхмәтемне белдерәсем килә шушы район халкының исеменнән, үземнең исемнән. Менә үзебез шушы үзегезнең туган культураны матур итеп күрсәтеп, матур итеп шул яшәгәнегез өчен. Исламгылда клуб, акушер, фельдшер пункты бар. Үкенескә күрә бынан берничә еллык мәктәп ябылган. Халык Исламгылда бик тырыш. Үз хуҗалыгында мал асрап, кош-корт үстереп, бал корты үрсетеп көн итә. Бында Урал кооперативының бер бүлексәһе, машина тракторда ремонтлау станцияһы иген келәт эшләй. Унда барлыгы 21 кеше эш менән тәэмин ителгән. Әдәм балаһы нәмәгә тибәтән дә осып кош балалары һәм төрле якка таралышып усканбыз. Һәм менә әлеге вакытта ошо үзебезнең туып үскән тияккә батып торабыз. Һәрбер авылдашларга шундый рәхмәтемне белдерәм. Без бит инде буынлап киләбез. Шуның өчен 12нче буынга тиклем бит. Һәрбер туганнашып, балаларга бына киләсәктә шуны аңлатып, шәҗәрәнең нәмә икәнен белеп үссеннәр. Мине киләсәктә шул туганнашып яшәргә, туган якты ташламаска һәм киләсәктә осрашырга, кайтырга туган якларга. Күрше өлкәләр сит төбәктәрдән дә кайттылар бу байрамга. Күпме яңа осрашулар, озак елдар аша күрешүләр, булар барыһы ла туган ергә якынайта, ер кадерен күтәрә. Район хакимияте ягыннан Миякәлә авылдарга игътибар зур. Исламгол, күрше Кәреш авылдары урамнарына кырсынташ түшәлгән, Кәрештә эсәрһү мәсьәләсе хәл ителгән, электр баганаларына төнге фонарьлар куелган. Бүткән дип исәпләнгән Кәрештә районының иң өлкән кешеләренең береһе 95 яшьлек тыл ветераны Тимербай Әхмәтшин һәм күп балалы яшь механизатор Редик Хәбибуллиннарның гаиләләре яшәй. Юл, һыу, ут, күперләр, шулай ук борынгыны бүгенгегә һәм киләсәккә бәйләп торган шәҗәрәләр булганда, авылларда тормыштагыла янләнер дигән фикерне ныгытты Исламгылдагы шәҗәрә байрамы.